بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إن شاء الله كتابك خذ عقيدتك كتاب جدما إرولي ببأ جرو فلا أبنرا يوكام فلا الجنرا جلقم غافي شنتمي سديسو. ماذا نفعل إذا اختلفنا؟ ماذا نفعل مان تشوك أمن مان تأوك أمن إذا اختلفنا يو ياديه نني والمر يو جتيه نني والجلدب مان تأمل لو سلا أكور وإن برتني أك إن برن بهج الإسه نمي مقررات ديدكا إلالو جركونني ور وبيه اللي سنجران ور وإن بين اللي سنجران دوبي ور دو اللي سنجران ور جرال اللي سنجران مراتا جدوتنا ورنما مراتو وركانا أدو سلا وركو جالسي والله ديني اللي سلام ركت علماء نسلانا اللي نغاركت دعوة اللي نغانجس أم ونطبتاي ور وإن برن جدن اللي سنجران ور وبرتي جدن اللي سنجران warri biyyitan fuudhee gumii duddaa gara toche islaanaaf islaamummaa walti garteetti ni qase warra kana. Ammoo akka diiniin teennisiin nu barsiiftutti yoo jechii kenninni wal jala mure yoo jechii kiyyaaf kan kenni wal dhabe akka islaamaatti nu himmaan ta'uu qabna. Deebisaan jecha kanaa نعود إلى الكتاب والسنة. أغنو جتشك ينكم فؤنة ديبنون كتاب ربي تتأكد جتغن وآن ربي إنجدة والسنة حديث رسول صحيح كصحيحة أكو مكان جدة تلان يو جتشك جت يو قرآني نجد wanni hadisi laalluuf hin jiru qur'aan guldeemuun nurra jirti. Yoo jechatti kan qur'aaniin jedhi yoo hadisi sahiha rasuuli irraa sabati yoo inni jiraata yoo arganne jecha kan kee guliyaan yoo hadis keessa dhabne jecha sahaabota rasuula ilaal yoo achi keessa hin jirre jechi ati jechuu jirtu kun jecha qajeelaan itti cal'isuu qabda. قال الله تعالى ربين بدتي التئوان النجد فإن تنازعتم في شيء يو وخيست جتشه سوى المر فردوه إلى الله والرسول جتشه سنفلا إني والمرسل فودا غر كتاب ربيت الدبيئة غر جتش رسولات الدبيئة إن كنتم تؤمنون بالله يويسان أقوم ربي أجيستاني جتش ربي نمر أجيسيو تاعتن واليوم الآخر أقوم سنقيا جتش كنرانوهن غافة نجر التانيو كأجيسك أبدان تاتن يويسان ديبي تانتو خير وأحسن تأويلات. شيخ أبلو ديبي إنجن شيخ دكتور أبلو ديبي سين إنجن قرآن نم قولين ديمين قرآن قول ديم جت رسول قول ديم مال جت علماء قول ديم سين إنجن سيف علماء إلين جت ربي في جت رسول قول ديم فلان
atamma yo bal'ataate namatti ilaale sheekh ebeluutu akkan jedhe qur'aani akkan jedhee hin beeku hadiisi akkan jedhee jechuu hin beeku sheekh ebeluutu akkan jedhe allaama ebeluutu akkan jedhee geette wanni qur'aanaaniti jechi allaama ishima qaburri sun ulfinni qaburri sun waa warri itti qajeele rabbiin guddaan garteetti ni warraati miizaan hasanaatii irra kaa'in warri ilma namaati wanni warri balleessoo jiraate rabbii warraa haraaraminnaaf aalimi fedhe taanaan aalimi firqa fedhe keetta jiraataanaan وقال صلى الله عليه وسلم ارجما ربي وان جنة رحمة ربي قبا إساها جرات عليكم بسنتي إساني إرها جراتك أبتشان سنة بما نجتشكي حجتي وسنة الخلفاء الراشدين أقم سور هربكية برجما فل أجر رسولك كننا مك أجيل شوك أجيل شنيد وفيك أجيل بيك أجيل شوك أبد خرا والربا إباؤون سنير هاجرا دم والردم دمون إسنير هاجرات صحيح رواه أحمد يتشجع صحيحة إمام أحمد القديم كيف نحب الله ورسوله قافي شنتمي أفريسو أكم ربي خانسي جالا نمو كمو الرب جالا نمي رب جالا نجي أمو ربي خان أكم جالا تنكن ورسوله إرقام ربي أكم جالا نمو رسول ربي إن جالا نمي أن الرسول إن جب نمي سلانا جئنجو أمو أكم جالا إن كان حبك صادق يقول جالالي كانك كرسول جالت ربي جالت أغتا لا طاعته إيش جت ربي جت رسولا قافين جت كنا نحبهما بطاعتهما والرسول لك ربي فالرسول إن جالا وران إيش جت جنو ورجالا واتباع أوامرهما أفان چلا دغيتي غراتي فأفان إشي يفقن جتشو چلا دون تئم أما اللي فان والرجل ديمو يوكان جتش والرجل ديمو واورينو أمرا وجتشون واورين رانو أور إرادوهم أكيد ربي جالة سو أكيد رسول جالة سو أتمو آدا غستيتك أبتي بيتي غرتيتي ني اكا غوس غاري قبله تافان سداماتين چچلتي تو اچكيتي الرب جالل الرسول جالل جالل ايسات لو كان حبك صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب اطاعه وقال تعالى ربي مداو وانجل قل جل يا محمد ورترغمت كنا ورملن ربي جالل نجل خنا إن كنتم تحبون الله يئسن أقم ربي جالة تاتا فاتبعوني نجل ديما فاتبعوني نقول ديما يحببكم الله يسر ربي لين سجالة أتى ربي جالة فايدان قم ربي سجالة مهمين كده أما أكي ربي إني سجالة يواتي الرسول جل ديم يواتي الرسول قل ديم ربي سجالتها كانوا مسين إيسو ويغفر لكم ذنوبكم بل ليس تيسانين ليسانين إيس إيقومتي سجالتها قل ديم إلي من أماتي وان بل ليس تجرى بل ليس تنتربين قدام سيتي إيس والله غفور رحيم ربي قدام أبا حرارمات أبا رحمتات وقال صلى الله عليه وسلم إن جد الرسول ربي نقاف رحمة ربي قبيس هاجرات لا يؤمن أحدكم تقوم كيسان إيمانا كاملا كربي نسر رافد إن أرغن نجد أرغت شولة اتنتهات ودك أبات شولة اتنتهات حتى أكون أحب إليه من والده
وولده والناس أجمعين. حاجة أنا الرسول تأوت نما كمبر حادث دلت أبا إسداللج على أغنجالة تموت ilme inni dal ji sagala gara batte dal ilme inni raccabeetini dhibame guddis sun caala ganin isbira jaalatamut wannaasi ajma'in gosi isaalle cuffa caala agan jaalatamutti namni kun garteettini imaanii isaa imaan mijuun taane afilleen gosti gosette biiti kun hin booran kun burji kun garri kun gabradhani olla tokkeessa wal cirani taa'anii ennaan ati burji achi burji keetteeffatte alleen diini jaaladha jechuuni sun ufsa bujirta atiin boorana kaduu bolla kan keessila islaani burji boorana garri gabra dogodi somali kukuyu jaluwa warri kun cufsila wal qabate akka islaamaa waliin jiraachuu mal atammoo anin boorana itti achi keetteeffatte ani rasul jaaladha jechuuni sun dubbi kijibaati yoom duubi kijib kan nuyi irraa dammaqne diinii fi naddeebi muttafaqun alayhi hadis bukhari muslim gadi وهل نترك العمل ونتكل على القدر نهن لكسو يمل وان خيري هجتشو لكمني ربي قدانكم قرتي رسولي نجد حديث كيسد ilmeen nama yoo gara haadha kee ji afurii bultii kudha yoo siin teeffat imma muuda ji afurii yoo siin teeffat bultii 120 yoo isiin gara haadha kee teeffat achin rabbiin guddaa yoo ni nam janna qoraadha yoo ni nam ibiddaalle achi qoranii dabarsan kanaaf qarayyuu warri jannata hadha rabbiin na qoree jira yookaan warri ibiddaa qoree jira ana hajaan ye salaat deef soomin jiru qadri waan rabbina qore eegadhe nami ufurraa teeffachuun immalti deebisa jecha kana laa natruku al'amala nuhi rabbiin guddaa ya waan naa qore an salaaddiin salaatu yoo sila qara rabbiin garaadhii keessa jannata nam jannaa dhe qoran nam jannaa yoo nami biddaa dheettiin qore jaan nami biddaati anin salatu anin somu an sadaqa en baafadhu jedhe taa'uun nami islaana immaltu liqawlihi ta'ala jecha rabbiitiif jecha rasuulaatitti daliil waan jen rabbiin guddaan fa amma haa jennu ammoo namtichi man nami aaxaa kennate wattaqaa rabbii ufi sodaati wasaddaqaa dhugeessi jechi isatti manillee بالحسنى لا إله إلا الله فسنيسره إسال في مناف الربين لليسرى كرا جنة النجيم يو أتقراها تتيه سنما جنة أنسي قراني جرن هجوم جنة نمنات ربي قدان سي سبرسا يو أتنام إبدار أنسي قراني جراتني هجوم ور إبدار تتني ربي سي سبرس تنو مجد afille keessa ammoo ilmi jira qabaat akkanumatti hin ce'anu jecha kanaallee nam garii jira la'alla namni kun nami biddaati ammoo masjidi keessa hin bahu ibaada tochi bal inni gubbaan tochuu jiru malee jal deemeetti hojja namii sin garre waan namtu hojjechuu jiru waan balleessa hojjechuu jiru kumbe inni gubbaa wanni ta'e yoo ammoo guyyaan du'isa gahe amma ibaada kan lakkisee balleessa sun bulchite akkum sun ka garii jira waan ham balleessa tan hojjate ibaada hin hojjate ammoo nam jannataati balleessa hojjate halkan rabbii ufii boo'a bul borillee ka'ee ammallee balleessa hojjate nafseef shayxaanan naan deemu jedhe boo yoo amma du'uun fagoo irraa hin jirre balleessa sunirra cufa deebi'ee amma gara waan khayrii deebi'ee boo'u waan akkanaan nam jannata waan jen rasuuli rabbi sallallahu alayhi wasallam i'maluu hojjedha waan khayrii fakullun muyassarun limaa khuliq namu kamuu illaafifamu waan inni uumameef aginni hojjetu rabbiin isaa laafise
yoo ati nama jannata waan jannataa gad hojjettu rabbi sii laafisa. yoo ati nama ibiddaa waan ibiddaa gad hojjettu rabbiin sii laafisa. kanaaf yooti nuyi ani amala kiyyatti yookaan qadriitti hirkadhaan hin jirtu jechuu. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.